state. Puilani simi thwngmung Yapa borokni yapa borokmani bisingtwi chwng borokno chubanai. Jara khela naina hwnwi phainai joto adong songno koinai boundary ni bisingo aswk ta bukdi. Tamni hwnkhe borok tini khoroknwi ni bisingo. Foul bunai Kisong team ni wngwi belai naithok khe thwi hoka. Out ball. Belai naithok khe thwi hoka, hai phano ball phairi maya, ball ni belai usta tongma bai. Belai kaham khe thwngwi tongo, joto naina hwnwi tabuk bo tongnai. Chikon soka, kono kha banya kok kwrwi, moni bara tongthok tai kono kwrwi. Chwngno tini chini bwskango borok naithotok khela khlaiwi kwlang thangma bai. Ang borokno tini belai belai kheno hambai ma yapharo. Je mankha abono wngkha. Kwbang mankha hwnkhe chaya, komno chao. Tabuk first prize. Maharaja Bir Bikram Kishore Memorial Football Knockout Tournament, Village Committee wise, chini RC Nagar, je VC, om bai je mwthangjakmani ward wise khai, o VC ni bisingo team khailai, first prize 20,000, second prize 10,000. Hingke hai kheno VC level khai chwng thanai September ni 22 tarik se mwthanglaimani. Tini chini 26 October, tini omoni final thwngjakna thang tongo. Omono chwng chini RC Nagar VC o chwng khela dula no twi sikla rokno active khe tonna bagwi hamya chaya lamani yakni katirwi bono khela dula active khe tonwi tisana bagwino chwng o uddog naharjakmani. Tinini dolni bumung khe Kisong Kami bai ang Chontai ADC. Jotono palkhe yapha khorokdi. Belai naithok, bokhorok sakai hira. Borok logi mankha rang 10,000. Jotono palkhe yapha khorokdi. Tinini o sanja jorani tongthok salo bono. Rang logi o 20,000. Teibo yapha khorokdi o first prize ni bagwi. Tabuk norok bwswk jorani mwsai man yapha thepjagwi thangdi. Ani bwkha belai no tongthok. Tini hodagirini sal haji ma tongjo o salo. Belai hambai.